Phazā khuichamlaga tholāk kahai atamna. Pila pingaira, atamla. Ili kathānnabingnala, chānvoinala, khangateiteinala, na karan kakhuira nawui sermon prepare ngahānda lei. Kathāda, tonga, shitsang khavaila sāra, shilāk eina khanaowa atam ajava, khanaowa service sāda, pastor bing rāserlala thāda altar call sāsi kathāda phaningsā jina. Kasem mi da phaira, Pune li khaleiya Tangkhulnao saikorawui ringkaphā salam, city churches wui eina rāda khalei saikorali mida lei, Bombay wui church li chungkha ningshi mingaiya. Iwui vangva Bombay hi thāda iwui, iva aruila iwui ram thāda phaninga. I hili zingkum 12 pamrāhaoda, thāda iwui mi thāda phaninga. Aruila leida khaleibing samphanglala katonga iwui mi thāda phaninghaoda, ashina saklāk eina ngaranmida khaleina. Bombay li hithā organize kasā hi saklāka. Ashina kateokha paimeida ngaran khavai apam akhamang lei jina. Apam chi masamphangmada ashi thāda miss sākahaina chi. Chieina ashi chotlāk eina ithumli saklāk eina ngaranmida khalei saikora chiwui vang chungkha ningkashi miluishitda lei. Iwui ningli city churches wui program hila mashokthu. Laga thāda pao marālākmada ai shokrasālapai da phaning. La thangkha update sārāsā chieina program chi pāda laga mapāda kupla pamthuikahaina hi. Thangkha chi thāda ishi church member bingna ngahān chieina ina forward sālila pāyang chi iwui ming zangsā chi. Chieina, yo, i hi program mapākupla shanghaosi kaja, i hi speaker zangai chi matheiki jina. Ningshiya, Varena hikathā atam khamiwui vangla. Hili shang chieina athang chi ishi pastor bing pamlaga, haokaphokli ishiwui convener na, ishiwui last week service pa hi cancel sāhaosa da hāngphok jina. Prepone sāhaosa jipa maningla, cancel sāhaosa chieina, i hi Pune li tālaga, iwui vang ayāwui eina seihā sāmida lei kho da hāngda khaleibingli khi tangshikla da machukrao da, maphazāranglaga sāhaosa chieina ai phaira jidakha, atam kashi khamangla samkaphang hi, ina athāda aman saklāk eina khuilaga, teokha thāda share sāngai. Khararchan khamathā, ithum mi saikora hi khararchan ngavāser jina. Kha khararchan khamathā mi akha kazing sāngasakngai jiko, Philippinao akhum 1wui tuizā 20 kala 21 chili hithāda kapihai. Thilala ringlala, atam kachida, mataimeikapta, aruihon malung kaping eina, i khalatta chikatchao hailaga, Khrista mayākhavai kasāli, ina machihohailākmara kaji hi iwui ningkachāngna. Paulna yang, azing chili, iwui vanga ringlala Khristali kharingna, thihailala tongkhameina. Ithum kharewui atamli, khararchan lairik makapihaimada, ithumli khararchan eina awo ayibingna hāngrāmaron, ishāva ishāvāna hāngrāmaronna. Ithum mi avava hi, okathuili okthuida khalei ithum saikora hi, khararchan lairik kathāna ji. Laga ithumwui khararchan hi mibingna pā kajina. Chieina khararchan hi kasāng khararchan lei, shilāk kahai khararchan lei. Khararchan lairik shālāk haowa kajiwui vang eina khararchan hi mathāi majimana. Ina example akha Pune li chong, ramvunao Khanchui hoda khalei sāda, Khanchui Lungleng. Mahon sāthuihaira. A hi Pune li kapam mibingna, cho sports day sāra, picnic vāra jiakha, aliva vāhaora chithang ngathor petli mathotkhuilaga vāsa. Maningakha program hi ana sākhayang haora. Chieina mibingna, aliva ngashun hānglala, ngayā hānglala, ngathor thak hānglala, petli hānglala, awui khaoli chamcham sāshonra kaji hi Pune pāshina ngazek jida. A Pune li zingkum 10 lāngda pamlaga, church li chong, kachāng kathum mang, church wui secretary sā jida. Ai. Kha ana zingkum 10 ringkahai chili, awui kachāng kathum hina chongmei jina. Awui vang eina, awui hospital li pamlaga chong, khanaowa atamli, ali rākhangahānbing hi, ina awui ngalemli pam. Ana hāngkashok tui aruila phaningching. Cham khamangnao kharābing chi, cho, akhama church rākālu, iwui vang seihā sāmilu, i raihaora ko, ana hāng ji. Sonaobing katonga church rākāi, khamang kazānao katonga, awui vang seihā sāmi. Kha, Varena khuithuihao. Aruila tangnaobingna, church rākha, as ali miss sāi. Ana kathong khuilaga church kavā chi, miss sāi da matuiching jida. Ithum mirin hi, zingkum 100 kharingna maningmana. Zingkum 50 kharingla maningmana. Kashi khamanglala, khararchan mathālāk kahai mi lei jida. Ina, teomeikha, iwui mirin khararchan eina thāda ngayao yangngai jina. Ila khararchan kachungkha lei jina. Ishi Litanli pamkada. Litan hi lumlaolāk kahai apamna. Ina lumlaolāk kahai chieina, Ojā Jimishi ramli phaningung ji. Ojā Jimishiwui ramnao akha Paoreili lei ji. Ana hāngda, Paoreiwui Christmas li Sinakeitheiwui Monday ringphāmei ji. Ila chikathā apamli ringka jina, lumlaolāk kahai apamli. Chieina mibingna, khongnaibingna jong, khongnaibingna ithumlila theikhami kha lei jida. Laga os, a hi Silas naona ji. A hi Kanmilaowui naona ji. Da, mibingna ngazeklop kahai. Jong, ina khararchan khani kathum hāngngai jina. Khararchan khamathā makhamathāpa chi nathumna decide sālu. 93 kumli, Leingangchingwui shipai camp li jong, fuvā khamat kahak akha leisā jida. Chieina Christmas ngayā hi, ithum ngasotnao akhana, kathāda hokhui khala matheimana. Ana fu chi hokhuilaga kongli khuizanglaga, kha eina zangshat jina. Hili kashat hi jong, akhana amik tāshunglaga tangkhai tātungda kuingatok chi, atungli thāda, kashatwui khawo chili laga, ithumli shaisāda rāho jina, ngasotnao sāhaida. Chieina ishi phangā zang jina, kong chili. Zang kaja yamthuihaisā ji, fu chi. Fu kahak chi. Chieina ithum mili mahāngsei da pamthuikahaina. Ngathor chi police wui gate chili, fu chi rā jina. Mi katonga rāyang, shipaila rāyanglaga, mi katonga china khi ngazek khala jiakha, fu kashatpa hili, kashatbingli horchakta shatra kaji hi, athumna ngazek jida. Laga ithumla khipākhala chang, khipākhala chang da makathei thāda. Hunnakha pamlaga, fu chiwui kongli belt akha zangsā jina. Laga belt pa chi kashatpawui belt na kaji hi thei jina. A hi Dimapurli pamsāhao. Laga a hi teokha fashionable sāhaiwo. Chieina awui belt hi blue color nawo. Chi atamliva, mariwui dot hi zanglā da. Chieina theihaida awuina da hāngshok, shimkhur mibingna aliva Imphal chihotao. Khipāmeikhala chieina ana ashi shimli hāngngaira dala. Athumli hoya kaji hi. Shipaina rātukahaila. Shipaina ithumli ngakhun changhaora da, ishiwui shim chi kānchangkhala da police akhava akhana ramnaobingli cho, athumli kankhuihaolu maningakha camp shangshunghaiakha athumli sāthathaora. Chieina, preinao katonga police bing zanglaga ithumli shim akhali makhuikāngasakla tuknarkahaina. Mibingna, as, shipaiwui fuli shatchapta zangda, ngunlop eina ngazek jina. Imphalli leilaga, college kālaga, ithum yaruili zatngailāk, kachi atamli, thāda, mama chain zatsāhaida, ithum, TKLI wui sports sāra jihaoda, Khuman Lampakwui stadium chi sāmathālaga, ground chi sāmathālaga khongling sonaobingna mangse jihaoda Bandon Nizam mangla kashok. Ina gari kathao hi, khamarda thaokahai chieina ila matheithu. Chieina iwui khanukli khani tong, akhana Doctor Worchui hoda, akhana Ramyon hoda. Ishi kathum hi gari accident shokhailaga, arui Delhili pastor sāda khalei Ojā Chuirishang, ana ishāvā katoli, nashi worngam thihaira da hāng jite. Chieina Tangkhul Avenue li khalei katonga Porompat Hospital li tā jin, i thihaira jihaida. Varena lumshanda kanmi jiko. Iwui khanukli katong khani mawon sāthuihaira. Akha Delhili, Doctor Worchui AIIMS li kapian thithuihao. Ramyon Ningshen Chennai li pamsai. Shimli unglaga ungthihao. Yong. Athangwui fu kashatli ishi phangā chi mati mawon sāthuihaira. Imang ringda lei. Imphalli ngasotnaobing ani khani mawon sāthuihaira. Chuirishang ini ringda lei. Yong. Ishāvana ili, i ngalākhuilaga khaung atamli, inao, na HIV test masākhala da ngahān chi. Iwui ngasotnaobing thisāhaola. Ramli kapam jong, ayarli lairik mashok tamla, Litanli lairik tamkaka imang ringda lei. Thisāhaira. Chieina ishāvana ili, na HIV test masākhala. Ishāvana da nimong jida ili. Ishāvana hāng chi, ya, inao hi, katharan ngasotnaobingli ngasola thuihaoni khalang changda, ngayā kachida machuk kachida. Ina phaning jine. Mi khararchan leisāra. Nathumwui khararchanla leisāra. Yong. Paulwui mirin, ithumna khayang atam chitharan, Paulna Vareli makhuisangranglakha, ala Vareshinaobingli rekakharek mi akha sāda, ala mingphaolāk kahaina. Yong. Athum ana ringda khalei apam chili, ali kathei mi katongana ngachee kajina. Ali kathei mi katonga Vareshinao katonga yam kajina. Ina hāngla, ithumli warning kharā kaji hi apong kachungkha eina rā jite. Alungvashi Ojā Dixon, Tangkhul tungna. Leishi. Litan hi jong, zimik tunhaiakha, ithum zatda lei jiakha, mayang katonga dukan shung jite. Complain marna haida, athumna form sākhuilaga, alungvashili complain sāda, alungvashina warning milaga, ithumli ngasāmsak kahaina. Athum khikha masārar, police la ithumwui pāngli lei. Yong, police na ningkachāng katonga ithumna supply sā, alungvashina ningkachāng katonga ithumna sāmi. Chieina alungvashila Litanli kapam posting katābing ithumwui pāngli lei. Police la ithumwui pāngli lei. Khipāna khikha masārarmana. Chieina mayangnaobing masārarmada direct headquarter li vākahaina. Warning mihaida ngasāmkahaina. Chiwui ngasotnaobing chi imang taida lei. Chili Leingangchingnaola zangda lei ithum ngasotnaobing chang. Chieina ramwui mibingna aruila ungakha, matakhak eina yangchinga ili. Na phasā mathānhaira, na church haira chi, athumli yanglaga, macharmana katālala, khangateibing chi chiklaga thisārango. Chieina ili church eina yangshon jina. Kha mashitsang jite, i thāda, Varivarāwui otram ngathara ji. Chieina marakhalina phaninglaga, ya, ina iram khongnaibing, Litanli, Shagarphungli, kala chiwui Leingangching kathāli, ina iwui lecture ungsāsi kaja, athumna ili khuisangni ka makhuisangni khala kajipa hi, i phaning jite. Paulna Varivarāli khuisangkahaiwui thili, ana Jerusalemli vālaga pao hāshokra kaji hi, mibing Jishu Khristali sākhangathabing eina tangda, ali mashitsangmana jite. Awui pao hākashoki. Ina hāngla, i Bible tamura da jang bag phunglaga kashok atamli, Khuman Lampakli, Pastor Phungrengam, Tangkhul tung a samphang, i warden sāsai, class 9, 10 li yang, boarding li. Chieina ana ili, Worngam na kali vāki jikhala, ojā i Bible tamsida, Bible katam vāhaosida shok jina. Ana ili manna je. Khikha mahāngmana. BTh kupailaga nawui testimony manganāranglaga ina li mashitsangra lak zatthuikahaina. Khikha mahāngmana. I awui eina chila expect masāmana. Yong. Naolāk eina 2010 ka 11 likla Lamlaili, triennial gathering sāli ili atam mida, ili rāsamphangrasai. Paulna awui mirinli, chong, awui mirinli, mibingna ali theikhami, ana Jishu Khristawui vang pao hākashok kaji atam chitharan, awui mirinli ringphālāk eina mahāshokmana. Kakhanang kachot kachungkha samkaphangwui lung chili, mibingna Jishu Khrista thei kajite. Awui mirin eina, ali phatopli sangkahai atamli, phatop khamayonnaobing china Jishu Khristali kathei hi, a phatopli kazang atamli thei jina. Ana Varivarāwui pao hāshok mamānlaga, ali makhamayā kachungkha, ana Paulna Philippine, hi, Philippinao kakapi atamli, ana phatop eina kakapi atamli, Philippinli khalei mibingli ningkashi khami eina ngasoda, pao khamathā, pao makhamashunga hākashokabing, ali makhamayābing, athumna kachot kachāng phungda khaleibing chili, Varivarāli khuisangkahaiya mi akha sālaga, ithum ringphā mathānda kathāda Varivarāwui otram ngathara khala kaji hi, athumli encourage sā jina. Laga ana chili hāngda khalei chi, ali phatop kasangwui vang eina Jishu Khristali thei, chieina ana matailāk eina hāngde. Varivarāwui pao khamathā hāshokda khaleibing chi hāshokranu. Athumna khamashung eina hāshoklapai. Athumna ili yuikashi eina hāshoklapai. Athum chi Varivarāwui pao hāshokda khaleina, hāshokranu. Varivarāwui pao hāshokda leilakha eina tangda i ringphāya jide Paulna. Paulwui mirinlila kachot kachāng kachungkha ana phunglaga, ana, awui mirin hi, ana Varivarāli theingasak jide. Matailāk eina ana, iwui phasā hi eina, dong, iwui phasā hi eina, ina Varivarāwui ming reisangngasakra. Varivarāwui ming tekmateingasakra kaji hi, Paulna hāng jide. Ithumna Romans li kapā atam chitharan chili, awui phasā hi, ana ringchikat sāda chikata jide. Khuisangkapaiya khokharum akha sāda, awui phasā hi. Varivarāwui mangāli, awui phasā hi eina, Varivarāwui mangāli tekmateingasakra, ming reingasakra kaji hi, ana magnify sāngasakra kaji hi, awui ningkachāng akhana. Chieina athang pāshok kahai tuipam chili, iwui ningkachāng kakahao akha chiya, Varivarāna ili sāngasakngaipa chi, ina sākupchaokhavai kajipa chi, chimang iwui ning, awui single minded, awui desire akha chi, chipa china chi. Varivarāwui otram khangatha kajipa hi. Laga awui mirin eina, mibingli, Jishu Khristali theikhangasak kajipa hi, awui ningkachāng akhana. Paulna hāngde Corinthli, thangkachida shimānkapai ithumwui phasā hili Jishuwui kathi chi khuiphungchinga jide ana. Shimānkahaiya phasā, shimānkapaiya phasā hili, Jishu Khristawui kathi hi, ana khuiphunglaga zat china, laga mibingna, Jishu Khrista kharing hi, iwui thikapaiya phasā hina theiranu. Ringkaphā atamlila, ringkashi atamlila, ana ning katong eina, kathar eina, kahāng khanganā eina, ana Varivarali otram ngatha. Chiwui vang ana, iwui vangva ringlala iya Khristawui vangna, iya thilala iwui vang phākhameina da, ana hāngkashap hi, i kachungkha iwui ningli, ina college li leilaga machukta. Ya, ina katharan Paulna kahāng tui hi hāngshapni khala chang kaji hi, iwui ningli kachungkha machuka. Ili kachungkha phaningngasaka. Ana awui mirin hi ana sakta makhuilākmada. Awui phasāpa hi ko. Jong, ana ringda khalei iya Khristawui vangna, iva thihailala phākhameina da ana kahāng, Ephesus li ana pamlaga, Miletus apam chili, kongpheinao chili ana sākhararnaobingli ana hāngda otsak, ithumna Acts li kapā atam chitharan, kha ina iwui mirin hi sakta makhuimana, Varewui lukhamashanwui paokaphā chi shākhi sākhavai, Proho Jishuna khami chi sākupchao shapkhavai, himang hi iwui ningkachāngna jida ana. Himang hina iwui ningkachāng. Paulna Romans 14 chili, 7 chi azing chi pāda kha, ithum khipākha khalattawui vang kharing maningmana. Khipākha khalattawui vang kathi maningmana. Ithumna ringlala Prohowui vang kharingna. Kala thilala Prohowui vang kathina. Chithākha thilala ringlala ithum Prohowuina. Thilala ringlala Prohowuina. Iya ringlala Prohowui vang, thilala iya Prohowui vang. Ina aja khiwui vang eina hi share sāngai khala jiakha, city churches wui eina rāda khalei ithum katonga hi, Varivarali khuisang kahaiyabing, Varivarali otram ngathada khaleiyabing, pastor wui pamli mapamlala, home missionary wui pamli mapamlala, church li otram ngatha ngachonda khalei, church hi khāngkhuimida khalei, khamataiya pakra kasāda leida khaleibing rāsāhaoda, ithum kathāna sāda khaleibing hina mangazipthura jiakha, ithumli mibingna yangrālaga, athumwui mirin chi ringvāki jihaoda, ithum hi mathāda kharing hiya darkar sāhaida, ithumwui mirin khararchan mathāda haikhami hi darkar sāhaida kaji hi iva phaningching kho. I Mumbai li pastor sālaga jong, mibingna phaningngui-haipaishina jida, iva pan dukan nao, athumwui talap yorkhavai, mei kachi shaikhavai ngalem chili manganinglākmana. Mibingna ili, ala hi lokida mi ngaraida khalei kada phaninghaipaishina jida, i mavānganingmada, i chili khanganing chi yonhaola, mayonmana sai. Paulna kahāng thāda, sāpaisāra, kannāsāra majimana jingvai. Ngachankhameibing china ili yangrālaga, bichar sāhaipaishina jida, i kashap eina tangda, athumli bichar sākhavaiwui opportunity hi mamika kajipa hi, iwui ningrinna khalang sā jida. Laga kashap eina tangda ili bichar masāngasaka kajipa chi, ina phaninga. Khiwuivang khala jiakha, ina ringda khalei iwui phasā hi, mibingna yangrālaga theikapai sāhaoda, iwui phasāpa hiliya, Jishupa theiranu kajipa chiya, iwui kakahao akha ngasā ji. Da ithumwui khikha makhaning ichamchamlāk kahai phasā hi, hi eina Jishu Khristana awui ming thāda tekmateikhavai vang darkar sālāklāsa. Ithum church member sāda khalei ithumbing hi, yong, darkar sālāklāsa. Chanboi, thāda kaikhali thāda green tea li yaolusa. Khikha mathāmana, yong. Thāda mangmanla thāda khararchanna sāsa, khikha mathāmana, yong. Atamla thāda makhuikhavai sāra kha thāda matailāk eina sirāli jong, ithumwui telescope hina teomeikhar jida. Kha sirāli nganaimeida khuiungkhangasak hi, khangateina maningla telescope nao china khuiungngasak china wa. Varivarali makatheiya mibingwui vangva, Jishu Khrista hi khikha maningmada. Jishu Khristali makatheiyabingwui vangva, Jishu Khrista hiya thāda totnao akha kathāna. Kha kateonao chi hakkhangasak kapa hiya microscope na hakngasak jida. Laga ithum shitkasanga ithumbing hi telescope thāda, yong, microscope thāda, mibing china ithumwui mirin hi eina Jishu Khristali theiranu jina. Na ina example akha sāda ringda leilakha eina tangda, mibingna ili Jishu Khrista thei jida. Mibingna yangrālaga hili kathāna akha sā, laga church wui eina kānshok thuiakha chili mangzat, chili thāda task ngareozat, hili thāda mayangpashi thāda kwathei sālaga, thāda machozat jiakha mibingna khi tamkhuihaora? Ai, athumla chithāda sāpaiakha, ithumla church wui kathāna sākida kachungkha shokrasāki jidala. Kha ithum ringkachitheipa hiya darkar sāhaoda. Mibingli i hi khipākhala Jishu Khristawui thikashurana, Vareshina kajipa hiya chitheiki jihaoda, ithum hipa hiya saklāk eina thāda Paulna kakhui thāda ithum katongalila khuingasakngai jiko. Iwui mirin hiya, thilala Khristawui vang, ringlala Khristawui vang, chaka iya Khristawui vangna kaji. Ina achonthang Goa li tālaga, Goa li kathālila, Vareshi kasā hiya sakki jihaida. Pharmacy phā chi masamphang jida. Chammang. Laga ithumla chammang sāhaida chang, aming chi yangkalaga, as, khare ithum atamlila leisāsi chi changda phaning. Ithum atamli ashāva maningkha masamphangla. Chila Pandonwui, Sekmaiwui sangkapangda. Chila mix sākahai chang, yaklāk kahai chi mangngai jida. Kha athum aman, Ashomi da, Khamra, Ashomi Khamra chang. Ana hāng jida, Goa li samphangda, as, mai, thāda pākahai jiakha, Goa hi kapai maningmana. Bombay li ithum thāda phazā ngaishap mangkhavai hi lupā 300na. Hiliva lupā 60 eina samphang jino. Laga thāda, chikathāwui apam chili pam. Laga ithum Tangkhulnaobing, ramwui eina thāda, ayarli ot sāra da rālaga thāda, independence sālāk eina, ichichā khalattana tolop samphanglaga okthuikahai atam chitharan, ithumwui Vareshi mirin hi thuklāk eina maleiakha, khipākhala sai, mamangki kaji. Shanaola mayarnaola, khipākhala. Bombay kathāla chang, saklākda. Church leikahaiwui thili kachungkha ngacheihaira, Bombay. Hili kachungkha ngacheihaira church leikahaiwui thili. Tangkhulnao hili pamda leilakha atamli, athumwui hili pamda khalei mayangnaobingwui, acham shida athumva, ithumna Tangkhulnaona pamda khalei apamwui Kalina jiakha Catholic bingwui apamda. Chieina athumva standard leilāk eina, cham bottle nao chi khuishoklaga heisanglaga, ngayā pongda, bag nao akha heisangkahai, tara heisangror, heisangrorlaga, khararchan sāla mang jida. Laga athumva sāi kazang peo. Ithumwuiva, pung 1li mamphokra, pung 4li police li pamsāki. Kachangkhatna. Ithumwui mirin hi, chithāda okthuida khalei, chithāda ringda khaleibingwui ngachaili ithumna pamlaga, na i church wui kathāna sāda khaleibingna maring kaji thei atam chitharan, Vareshi sāpaisāra sai. Athumla sāpai, athumla chithāda sāpai, ithumla sāpaiyo kaji hi rāki kajina. Kathānabing eina tangda, ithum pastor bingwui eina tangda, hikathā atam hi marākapai maningmana. Laga chithā chieina da chakha Paulna hiyākha sakta ana kapida khalei atam chitharan, ali kasui marāmala. Ali persecution mang, Varivarāwui pao khamathā hākashok chiwui vang, ali thāda rekkakharek chimangla kaji atam chitharan, maningmana. Ithumli kasui karā kharang arai chieina Paul lila rā chi. Ithumna Romans 7 chili pākha, kaphāna da theida, sāngailāk kahai chi ina masāmana. Kha maphāmana da theilala chi ina sāi. Ina kaphā sākhangai tharan, makaphā chila nganailāk eina leisāi jida. Laga nang, ina kaphā sāuki kaji atam chitharan, makaphā chila iwui ngalemli nganailāk eina leisāi. I kayākha kakhanang mikhala jida, Paulna. Mashoilākla alila, khipāna thei awui habit khikhala matheila. So, kha awui habit akha leisāra da. Laga chi a struggle sā jida. Ithum pastor sāda khaleibing chila, ithumwui khangazan area lei jida. Laga chipa chili ithum struggle sā jina wa. Ithum katonga hi, thāda, ithumwui strength hi ngaraichaiser majimana. Iwui strength area lei. Ili arui ngalānaona rāsuida tātungki jila maningla. Ipreiva ngalā mathāsek eina leilaga. Chang, khipāna thei, ili iwui khangazan area chieina rāsuiakha, i tātungla honthei. Alila suida lei, ala chot jida. Ina khamathā sāki kaji atam chitharan, ili masākhangasakla lei. Khanangnai jida. Kha Varivarāwui lukhamashan manga eina, ina sāshappai, Paulna. Varivarāwui lukhamashan manga eina, ina sākashapna. Khristawui mangāli, ina Varivarāli ningshi, Paulna hāng. Ithum mirinli, kasui kachungkha rā jida. Laga ithumwui mirin khararchan hi, mathāngasakki kaji atam chitharan, ithum ichamchamlāk kahai, thuilaga, thāda thui phazākhui, laga ot vāhai, unglaga ungpi, phazākhuilaga, iwui khararchan hi mamathāraki jihaida Jishu Khristawui vang. Miwui normal sālāk kahai kharing akha miringlaga, Varivarāli seihāla masāma, seihā kasā atamla malei, Varivarāwui tui kapā atamla malei, church kakā atamla malei, tangwui worship la mavā jiakha, nawui khararchan hi mamathāki jihaida. Nawui mirinli nana kachot kachāng kharā eina mangasungraki jihaida. Kasuila paiya, nawui kakahaola paiya, ningkachāngla paiya, nawui darkar kasā nana kahaoda khalei akha kharā atam chitharan chili, na manganingraki jihaida. Nawui phasāwui darkar kasā pa eina sakmeihaoki jihaida. Laga khararchan mathāki, na iwui khararchan mathāki kaji atam Paulna kahāng, ina thangkachida kathili ngasunga jida. I face daily jida. Ina thangkachida kathili ngasunga. Khiwuivang, awui khararchan mathākhavai vang. Paulwui khararchan i admire sālāka. Davidwui khararchan i admire sālāka. Pāngailāka. Athumwui biography thāda yangngailāka. Khararchan mathākhangasak kaji hi, na ina khararchan mathākhavai hotkhanā chi hi, pailāk eina ina choir akha sālaga, ina deacon zanglaga, iwui khararchan mamathāki jida. Pastor bingla, iram mahāngke, iramli chong, iram kachungkha, chieina thāda akha phak, ishi Shingtalila pamsai, Litanlila pamai, Ngarumphunglila pamsai chong. Chieina, ara i shokkok sāthuihaira. Pastor akhana, preinao akha, wai teidalaga, lungkui khuilaga mathikli lungkui eina thammi. Agaharana mamayāmara da, ishāvāli theihaoda, ishāvāli rāhānglaga, shimkhur mibingna ngazeklaga, ali hokharābing chili resignation mingasakla ungsakhaida. Khon shokpaishina jida. Chong? Shokkahai thili ngunlo phaola. Khiwuivang zatthuihaokhala ji, sangkhamara pamda. Mashokpai maningla. Chong? Pastor ne. Pastor kachungkha testimony kachungkha lei. Kachichāwui, ngasotnaobingwui shimkhurla kachungkha leisāra. Chong? Ithum mirinli mashokpai maningmana. Ning makhangashar atam chitharan chili. Na ina ning ngasharlāk eina makharing atam chitharan chili. Kathi chili, kasui chili, na thangkachida ngasungkhavaiwui khutlai ina makasing atam chitharan, na i Vareshi sālaga Pune li, city li pamlaga, karan kathuk ka Vareshi akha sāla pamchangra khala sai. Karan khana mashunglāk kahai Vareshi akha sāla pamshapra khala sai. Na thangkachida manglāwui kashak kazā mazāakha, na thangkachida shitkasang khangarumabingli mangarum pamakha, ina hāngla, ngasotnaobingli ina hāngchi, ya, zingkum akhana marvailo, nganamshihaira chi na matheimara. Zingkum akhana church makālo ngalangzāhaida. Na morei phungak chila matheimara. Ithum mikumo hi chong. Chieina na i hi ringda lei, Khristawui vang ringda lei chi theingasaka jiakha, na i hi thangkachida khangasung darkar sāhaida. Laga thangkachida na i chi ngasungshapkhavaiwui vang rai sāri sākhuiya darkar sāhaida. Seihā kasā atam khalei darkar sāhaida. Varivarawui tui kapā hi darkar sāhaida. Church fellowship hi thāda khangarum hi darkar sāhaida. Prayer partner khalei hila darkar sāhaida nali encourage sāmikhavai vang. Ina iwui mirinli, ili thāda atam chida encourage sāmiching chi, amei Samuel, mei Vrengamshi amei, ani pray kahar. Chieina, Ojā Somi Kashung, Dimapurli pam, Ojā Mathanmi. Atam kachida thāda ili encourage sāmiching. Message nao chihomiching. Kachungkha rikphai. Athumwui message nao chieina ili mathuk ngasak jida. Varivarawui otram khangathali, ili thāda thao recharge sākhami kathāna. Atam atamwui lungli, ithum hi, athang ina kangtal, ithumwui mirin hi khararchan kathā kho. Kashuka na Bombay li rāpamlapai, na iwui khararchan hi mathāda haingasakngai. Pāda khaleibingna, chong. Khararchan kaikha boring sālāk kahai ngavāda. Khararchan kaikha thuinamlāk kahai ngavāda. Na iwui mirin hi mibingna yanglaga thuinama majiranu. Pastor pai thuinama. Home missionary sāda khalei pai thuinama. Awui mirin hida mibingna yangrālaga mahāngranu. Deacon sāda khalei pai thuinama da mahāngranu. Ithum mirin hi eina mibingna as, khararchan hi interesting sānai, admire sānai, attractive sānai da hāngngasakngai jiko. Khararchan kaikha boring sālāk kasai. Na iwui mirin hi mibingna yangrāla boring masāngasaksai. Vareshi sālaga, Vareshi kasā hi maringphāmana da mibingna matheiranu. Varivarawui otram ngathalaga, Varivarawui otram ngathakhavai pamli pamda khaleina, Varivarawui otram khangathā boring sāi majiranu. Laga chi mibingna boring sāya, masāmana kaji theikapai hi, khipā eina sāra, ithum aruirui phungda khaleibing hina proof sāki jida, mibingwui mangāli. Varivarawui otram khangathā ringphai. Ina hāngchinga iwui ot sāngarumda khaleibingli. Chong, choir sālaga boring masālu. Nana Varivarawui otram khangathā na enjoy sālu. Ringphākhavaiwui plan la nathumna semlu. Maleilala church na ngachonkhavai la sāra. Outing la vālu. Phazārumlu. Nathum akha eina akha encourage sāngaroklu. Varivarawui otram khangathā boring masāpaimana. Ringphāki jina. Laga mibingna yangrālaga ithum mirin hi lively sālāk eina theingasakngai jida. Laga chithākha Vareshi kazāwui ringkaphāla lei. Paulna hāngda khaleida, iwui vangva, thilala Khristawui vang, ringlala Khristawui vang, thilala iwui vangva chongkhamei da hāngkashapa Vareshi akha sāhaira jiakha, na iwui mirinli kachot kachāng kayākha crisis kayākha rākhala matheimana. Na ina theimiki kaji maningmana. Na ina theimiki kaji maningmana. Church wui otram ngathāmanlaga lansin makhalei atam chitharan chila, na iwui shitkasang hi ngathāki kaji maningmana. Khiwuivang khala jiakha, Varivara hiya Jehovah Jireh, ngachonkhami Ina kahāng Pune li leida khalei ishi katamnao, 65% katamnao. Chili government wui ot sāda khalei mi khani lei. Akha rāngarumsanghaora chi ringphai, Sopemshi agahara. Khangatei chiya, call center naoli, katetenaoli, mi hangmati, athumra hangmati ot sāda khalei chili, chong, mi thumra hangmati chi katonga tithes miki kaji maningmana. Laga mi tithes rāki kaji hi, athumwui tolop kayākha kida, lupā 2000 thingkha tithes rārala. Mi makana tithes rālala, lupā 30,000 mang kasei, 20,000 mang kasei. Laga church wui events makhalei thāda, ithum program makhaleila masā, project kachungkha singkalaga, ithum expense va lakh akha lāngda khaleina, kachiwui eina rākhala mathei jida. Pune li pamlaga thuikahaibing Pune li leishida, athumna atam kachida, atam atamli athumwui tithe chi horāchingda lei aruila. Yang, atam atamli thāda Thanksgiving mida lei. China run sā jida. Government ot sā khani mang lei. Yang, khareli maleisāmana, rāda masāngranga. Kha chithālala, church machamlākmana. Ithumwui darkar kasā samphanga. Ithumwui project sāda khalei katonga, ithum sākhuishapa. Varena ngachon khamina. Ithum chitheilaga, khiwui vang eina ithum ngachee khavai leida. Varewui otram khangathali. Ithumwui mirinli, apong ngatei ngateida somida khalei kachungkha lei. Testimony mida khalei kachungkha lei. Kha hi, pailāk eina chiwui testimony chi marāmakho. Thangkha yaothuingaikha yaothui, thangkha kāngaikha kā, thangkha seihā sāngaikha sā, masāngaimada thāda pikaikha pi. Athum chiwui testimony maningmakho. Kha Vareli shitsangda thuk, atam kachida nganailāk eina chihānlaga, Vareli shaititlaga okthuida khalei mibingwui testimony ko. Laga aja Vareshiwui kathāna sāda khalei ithumbing, mibingli example sāsa jiakha, ithum ringkachithei hiya darkar sākho. Chong? Chieina ithumwui mirin hi productive sālāk kahai mirin akha ngasāka, lairik hi mathālāk kahai akha ngasāngasaka jiakha, author khamathā hi darkar sākho. Laga nda iwui mirinli Jishu Khrista china author sāhaira jiakha, product mathāphalung kahaina, chiwui result mathāphalung kahaina. Chong? Chieina Varena zanglaga kapi khamiya khararchan mi avava ngasāsa kajipa chi, nathum saikorali hāngngai jiko. Atam leishi chungmeidala hāngra. Chong, kha ina hāngkhangai, hunnakha ithum city li pamda leilaga, nana mibingwui vang khi khararchan haimirakhala kajipa chi ningli machuksangngaiko. Laga nawui khararchan hiya rāda khalei khanuithotbingna rāpāshonki jiko, khararchan khamathā haimisa. Mibingna rāpāranu nawui khararchan. Chong, chieina ishi church na quarterly bulletin na kashoka. Ishina shonyun khon da hoi. Khanuithotbingna rālaga thuiyunranu da. Ishiwui ministry akai kasāda magazine chili shonyun khon, khanuithotbingna thuiyunranu da. Chong, ithumwui phaikar, khanuithotbingna rāyunranu. Mibingna rāpālaga khararchan hi mathāi. Bombay li khaleiya khararchan hi mathāi. Mipā chiwui khararchan mathāi da rāpākhuiya kasāranu. Ithum Khristawui vang, thilala i Khristawui vangna, ringlala Khristawui vangna da ringkahai mibing katongawui khararchan mathāsārako. Ithum khararchan khamathā mi avava sālaga, mibinglila Khristawui otram khangathali chungmeida ithumli yangrālaga, Khrista theikapai ngasāranu kajipa chi, nathumli shilāk eina zamsangngai china, ningshilāk eina.